Nanglitum media korte atum aphan nelitum pini tongsekot pen nangkehang nangkachetongdun thek apot aphrangsi nanglitum aphan adap keme akardom pajir iklo. Si jasemet nanglitum aphan nangkehang nangkok athe tongsekot pen nangkehang alamthe aputhak abangke lasonlo. Je kedamtang niphai throksi arni October, October kali, November. November 7 arni Dokmoka electric hadak company do pusi pu. Amat halaso adim along nelitum United Farmers Committee mate UFC amen pen Otlangno atum, Otlangno atum pen nelitum apet chonghusi, nelitum organization amen chonghusi, latum halaso electric company atum along, achokamar atum along poisa kachohang dam pu a-information nelitum aphan hadak nelitum a-member nangpachinilo. Lasi nangpachini chot kali, a-proof ta, alamthe chot kali, a-proof ta nelitum aphan nangsenlo haladak pen. Lasi a-proof ta non amat ladak neli nanglitum aphan nangpaklang aphansi bor-ilo ho. Neli bamso de ha, neli la on khiri khuri lang. O laso alo, lason alo si nelitum a-organization amen chonghulo, hadak nanglitum lang tame, nelitum organization amen enlo, finance secretary pu chetoklo, finance a-seal chebonailo latum, lason theng, lason a-seal thengsi latum UFC mate United Farmers Committee pu chekrong damsi program amen pen poisa kachoro. Lasonsi nelitum aphan hadak nelitum kedo a-member atum birta nangpachinilo. Lapen a-proof ta latum nelitum aphan nangsenlo. Lalo he. Lasi nelitum United Farmers Committee ke 2010 1st June si amahang kethek. Pulo tangte pining 2023 an ke ko-an po? 13 bosor suli voilo di, ningkan 13 suli voilo. Sa nelitum lason anong avelang nahok ta je poisa kachorong tap kachorong pru pet pen konane kehang tap kehang pru, lason pini anta nelitum anong no adu avelang. Lapen lason anong no ke avedet nangji kevang jelang arni ta. Lasi laso kachorong tap kachorong pru organization amen pen, program amen pen nelitum Central Executive Committee atum pen thang kacheparai avepin pen komane jongjung abangphu lapuson kachorong tap kachohang tap kevang jelang arni sitame kepavedetji aphansi pini jasemet nanglitum aphan media akorte atum aphan nanghanglo. Lalo isi abangke, lapen soni abangke alanglitum nanghok le do tame jongsi lason Otlangno a-ot kedeng abangphu atum nelitum ri repin pen, nelitum ri joklot pen alanglitum nanghok le do sitame nelitum athengno nangkacheklangji aphansi nelitum choningrilo media pen, media hoi pen. Pherangke ahin pen nelitum nanglitum aphan nangpachinidunlo, latum nanghok le do sitame nelitum athengno along prapjin pen nangchetong nangpo latum. Pen nangkachetongji aphan bor-i nangpo. Jongsi nangchetongte nelitum kiri pensi kelong pulo tangte adai alangtum che nangpo, lake nelitum pen kadiya alangtum aphan avelo. Langsilo, lapen soni abangke Karbi Anglong atok ano nanghok noi. Dukan bojar along noi, office kachari along noi, ma company, industry, factory along noi, ba council along noi, council along noi, arleng kethe atum along noi, CEM, EM, MP, MLA atum along noi. Jongsi komane abangphu jongsi Otlangno pen UFC amen pen lapuson theklong noi jo nanglitum, lapuson a-seal jongsi theklong pulo tangte media atum tame nanglitum tame nepdun tame lapen ke-ongdung Karbi Anglong arat sitame konane jongsi theklong pulo tangte la nanglitum nepdun tame, nep ingnangdun tame, ba office along tame, council along tame, department along tame, dukan bojar along tame, along kaprek kaprek business a-platform konane konane jongsi lapuson thekdun long do pulo tangte Nep ingnang ta chok, lapen nepdun chek si police arideng hodai det nangpo. Labangsi neli pini media ahin pen, papherangke ahin pen choningri ponlo. Athe lapuson organization aphan apharlo kachojor ke lake nelitum pen alangtum aphan kadiya thangta ave, lapen diya un-e, lapen Karbi Anglong arat aphan tame choningrilo, je lapuson ot langno atum aphan kadiya avedet nangji. Lasi non jongsi konane konane kipitang, latum lo kipitang do tahailo mene, baki rung kerek lapuson dambom lang tahailo mene. Lasi komane ke pidundetlo, pidundetlo, nonke hangdun ta thekthedet tahai pu mene lo. Seta komane jongsi pipelang, dolang poisa me latum aphan kipipedetji aphansi choningrilo. Lapen kevangjilang arni sitame lapuson ot langno pen tangka maha kachorung, UFC amen pen, United Farmers Committee amen pen jongsi poisa kachorung komane ot langno abang dokoklo pu tangte bangphutin badu Karbi Anglong solangdo arat atum aphan sitame beha bepar choklem atum punoi, dukan bojar atum punoi, council along punoi, ba arleng kethe atum along punoi, lapuson kehang damta amonit jongsi dokoklo pulo tangte nelitum aphan menmen nangpachinidet nangpo. Nelitum aphan nangpachiniji pulo tangte nelitum a-secretary a-number si neli non neli nangthanpo. Nelitum a-secretary aphan pachini phit nangpo. Nelitum a-secretary a-number si neli nangtum aphan nangpipo. 600922801. Ako neli nangtum puthupo, 60009220801. Jongsi komane lapuson UFC amen pen tangka maha kerung kehang jongsi ketheklonglo pulo tangte, amonit atum aphan ta camera ta uthai dun nangpo, a-contact number ta dun nangpo, lapen nelitum aphan menmen tongsekot pen birta nangpachini phit nangpo. Ako jongsi kali pulo tangte menmen police arideng hodai damdet nangpo. Adung he jongsi police station konane do pulo tangte hadak pachini damsi alangtum aphan panepdun chek nangpo. Case pidamdet nangpo alangtum against. Labanglo jasemet pini nelitum pen kachiningri abangke. Lasi kevangjilang arni sitame nelitum lapuson organization amen kachonghu lapen organization amen pen poisa kerung kehang, poisa kerung kerek, hala abangke nelitum along agenda ave. Nelitum along pen kacherai ave, official nelitum thangta laso agenda kedengpon ave. Si ahoklo, nelitum poisa kehang nangji akenangsot dodo. Non dhorok nelitum jongsi annual meet lapuson kepati doji, ba nelitum foundation day lapuson doji, lalo putangte nelitum house pen cheparaiji. House pen cheparaipo, komat aphansi nelitum arpu kepekji ma, tangka maha ke, mane kepahang keparung damji aphan. Lason nelitum adaito kepek do. Lapen nelitum doji. Seta non amat ke nelitum bang jok aphan ta financial secretary, financial asil, pu ahormu abangke nelitum dak thang agenda dengponpelang, official nelitum thangta approve pelang, nelitum house pen thang kacherai avelang. Lasi lapuson avepin pen otlangno abangphu atum avarsai nangkacho-en un abangke, lake nelitum pen jasemet sodak pen pinremlo, lapen alanglitum aphan nelitum ri tarle bomji, nelitum kiri katarle pen jongsi kelonglo pute nelitum alanglitum aphan kadiya thangta ave. Adai alangtum che-en nangpo. Lapen jongsi alanglitum kachoklem ahokpet abangphu atum jongsi nelitum rijokplot pen jongsi nelitum along vang pen nangchisikarlo pulo tangte, je mo non phit nelitum lapuson a-otlangno klemklelo pu nangchisikarlo pulo tangte labang nelitum kadiya doji. Seta nelitum kiri nangset pen kelonglo pulo tangte, nelitum ribom pen komat abangphu si lapuson otlangno kachoklem ma, lapuson nelitum ribom pen jongsi kelonglo pulo tangte nelitum kiri pen kelong ahut ke alanglitum aphan kadiya avelo. Nanglitum kechini ateng pen la, nanglitum amen pen labangso tangka kechirung, la methang arleng atum amateng ke kaprek akhei atum nangtum kechini ateng. Ene ke ilitum Karbi akhei atum pusi pu. Hadak nelitum a-member do, hala nelitum a-member pen mane halaso ahut thekdun longlok mane. Thekdun longlok. Lalo he. Amat hala ta menmen, menmen ke hedi latum ta lata nepmuntong hedi latum latum kedampo ahut. Lalo he, kedampo ahut si latum lata ke thekdun longlo. Amatsi nelitum aphan loge loge phone nangcall lo, hala pet kipi tekang amonit, amonit aphan menmen laso amonit abang chetong damlo. Amat laso chetong pen laso pet nelitum aphan neli WhatsApp along nang send totlo. Lo lapulo jo. Alam abangke. Amatsi nelitum ta patumi si kedo nangji pulo seta nelitum, nanglitum aphan pherangke atum aphan nanghang nangji pulo seta nelitum a-secretary abang patumi alangli urgent kam dokok pu ajok. Arni kangsam keder keder name dodetpo pu aphan ta nelitum try piklang anta. Pherangke amei ingnidetpo pu nelitum try piklang seta unsi un-edetlo patumi abangke, lasi pedap nanglitum aphan ne tongsekot pen nanghang nangkok lapu le. La nanglitum amen labangso tangka kechirung komantu arni pen salam pen kepangcheng la nanglitum kechini ateng. Kepangcheng alam abangke chinine seta nelitum a-member hadak menmen kethekdun longlok abangke niphai throksi arni kedamtang arni si November lo. Media বন্ধুসকল, আমাৰ হাউচলৈ অহাৰ বাবে মই আপোনালোকক প্ৰথমে কাৰ্ডম আৰু নমস্কাৰ যাচিছোঁ। আজি এটা আমি প্ৰতিক্ৰিয়া সৃষ্টি কৰিব বিচাৰিছোঁ ইউনাইটেড ফাৰ্মাৰ্ছ কমিটিৰ পৰা। বহুদিন যিহেতুকে আমি আপোনালোকক লগ পোৱা নাই, আজি আকৌ লগ পাইছোঁ। স্পষ্টীকৰণ এটা দিব বিচাৰিছোঁ। আমাৰ ফাৰ্মাৰ এছ'চিয়েশ্যন নামত যোৱা 7 তাৰিখ মঙলবাৰে ডকমকা টাউনৰ মাজত কিছু ব্যৱসায়ীৰ লগত কিছু দুৰ্বৃত্তই টকা তুলিছে আৰু ধন দাবী কৰিছে আমাৰ ৰাইটিং পেডৰ সহযোগত। গতিকে মই আপোনালোকক ক'ব বিচাৰোঁ, এইটো আমাৰ original writing pad, কিন্তু যিটো ৰাইটিং পেডৰ সহযোগত তেওঁলোকে ধন দাবী কৰিছে, ইতিমধ্যে আপোনালোকক সেইটো আমি প্ৰেৰণ কৰিছোঁ, সেইটো আপোনালোকে উত্থাপন কৰিব ৰাইজৰ মাজত। গতিকে মই আজি মিডিয়া সহযোগত কাৰ্বি আংলং ৰাইজলৈ মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ যিটো ফাৰ্মাৰ এছ'চিয়েশ্যন 2010ত 1 জুনত আমি জন্ম দিছিলোঁ, আজি 2023, হয়তো আৰু এটা মাহ অতিক্ৰম কৰাৰ পাছতে আমাৰ 14 বছৰ হ'ব। জন্ম লগ্নৰ পৰা আজি তাৰিখলৈকে আমাৰ কোনো তেনেকুৱা ধন দাবী বুলি আমাৰ দলে বা আমাৰ এক্সিকিউটিভ, আমাৰ যিটো কাৰ্বি আংলঙত যিটো আমাৰ সংগঠন আছে, তেনেকুৱা ছিষ্টেম নাই। গতিকে মই আজি আপোনালোকক অতি স্পষ্টকৈ ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিবিলাকে নেকি লাংহিন, ফুলনি, ডকমকা বা বিভিন্ন অঞ্চলত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ ৰাইটিং পেডৰ সহযোগত যিবিলাক দুৰ্বৃত্তই নেকি পইচা সংগ্ৰহ কৰি আছে, ধন দাবী কৰিছে, এইটো আমি ভিত্তিহীন বুলি ক'ব বিচাৰোঁ। আমাৰ তেনেকুৱা United farmers committee, central কমিটিৰ পৰা তেনেকুৱা নিৰ্দেশ আমি দিয়া নাই আজি তাৰিখলৈকে। গতিকে আমাৰ দলৰ সেইটো নীতি আদৰ্শ নহয়। আমাৰ নীতি আদৰ্শ হৈছে জনসাধাৰণৰ লগত আমি মিলিত হৈ উন্নতি প্ৰগতিত, উন্নতি ৰাস্তাত আমি কেনেকৈ যায়, এখোজ আগবাঢ়ি যোৱাৰ ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰতিদিনে আমি কাম কাজ কৰি আছোঁ আজি তাৰিখলৈকে। গতিকে মই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদি মই উল্লেখ কৰিব বিচাৰোঁ যে অনাগত দিনত আমাৰ নাম লৈ যিবিলাক যুৱকে বা যিবিলাক দুৰ্বৃত্তই কিছু অনুষ্ঠান প্ৰতিষ্ঠানত যদি পইচা তোলে, তেতিয়াহ'লে মই ৰাইজক কৈছোঁ যে তেনেকুৱা পইচা পাতি আমাৰ দলৰ নাম লৈ ৰাইটিং পেড যদি কোনোবাই ইউজ কৰে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকক পইচা দিবলৈ নালাগে বুলি আজি তাৰিখত আপোনালোকক মই হাতযোৰকৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। গতিকে ৰাইজ, আমাৰ কোনো তেনেকৈ পইচা তোলা নিয়ম নীতি নাই, 14টা বছৰ অতিক্ৰম কৰিব। গতিকে খুব আমি ভালদৰে আমি ৰাইজৰ মাজলৈ সোমাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ, ৰাইজেও আমাক মৰম দিছে আৰু যাৰ কাৰণে আজি আমাৰ এই সংগঠনটো জীৱিত হৈ আছে। গতিকে আমি কথাটো শুনি আমি দুখ পাইছোঁ। যোৱা 7 তাৰিখ মঙলবাৰে ডকমকা চহৰত যি দুৰ্বৃত্তই নেকি পইচা দাবী সংগ্ৰহ কৰিছে, এইটো আমি আমাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ তৰফৰ পৰা, অৰ্থাৎ UFC তৰফৰ পৰা আজি আমি নাকচ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে কোনো ব্যক্তিয়ে যদি অনাগত দিনত তেনেকুৱা সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙত, টাউন চহৰত বা অন্যান্য সন্মানীয় বিষয়া ব্যক্তিসকলৰ লগত যদি পইচা দাবী কৰে, তেতিয়াহ'লে নিদিবৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। এইসকল কোনো দল সংগঠনৰ ব্যক্তি নহয়, তেওঁলোকে নিশ্চয় দুৰ্বৃত্ত বা উগ্ৰপন্থী ব্যক্তি হ'ব পাৰে। গতিকে আমি ক'ব লগা সেইখিনি আছিলে। আপোনালোকে দুৰ্বৃত্তবিলাকে যিটো writing pad use কৰিছে, সেইটো আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছে। আৰু আমাৰ চিলবিলাক তেনেকুৱা। ফাইনেন্স ছেক্ৰেটেৰী বোলা ব্যক্তি আমাৰ লগত আমি আদেশ অনুমতি দিওঁ। এতিয়া যিটো ৰাইটিং পেডত তেওঁলোকে ধন দাবী কৰিছে, সেইটো ৰাইটিং পেডত তেওঁলোকে president secretary oblique president secretary থকা এটা ষ্টেম্প, চিল মোহৰ তেওঁলোকে ইউজ কৰিছে, কিন্তু তেনেকুৱা সুকীয়া নহয়। আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টো আছে সুকীয়া আৰু ছেক্ৰেটেৰীও আছে আমাৰ চিল মোহৰ সুকীয়া। গতিকে ধৰাত পৰিছে ইতিমধ্যে। গতিকে আমি সেয়েহে কাৰ্বি আংলং ৰাইজক অৱগত কৰাইছোঁ আজিৰ তাৰিখত, যাতে আমাৰ দুখ নাথাকে। গতিকে এনেকুৱা ব্যক্তিক যদি লগ পায় ৰাইজে, UFC নামত পইচা ধন তোলে, তেতিয়াহ'লে ৰাইজে তেওঁলোকক কৰায়ত্ব কৰি পুলিচ প্ৰশাসনক যাতে তেওঁলোকে সদায় দিয়ে, পুলিচ প্ৰশাসনক যাতে হাৱালি কৰি দিয়ে, এই আমি UFC পৰা আপোনালোকলৈ মুকলি আহ্বান কৰিলোঁ। গতিকে আমাৰ ক'ব লগা সেইখিনি আছিল। নমস্কাৰ, কাৰ্ডম, জুথাই।